Tutorial Studio. Warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semuanya? Mudah-mudahan kalian sehat. Kembali lagi di channel kita ngecek tadi tersempat sekarang terlupa. Di lawak Minang ini ko, dia nyo membahas tentang, ya, maliang. Maliang ah. Eh, apo lu tuntas lah, lah, piang tu lah. Tengok, maliang. Lah, Minang kini ko, dia nyo membahas tentang. Mangang. Kalau maliang. Maliang utang. Piang, piang, piang tu ah. Yo, samo jadi tu, maliang. Kini ko mah kawan ah. Banyak bana macam maliang. Kok ka mamaliang Honda, kok mamaliang HP, kok mamaliang sendal, kok mamaliang nak bamodal. Astagfirullah eh. Nak do urang don cak dambiang dah. Pi. Oh, kawan. Deh, sorry kawan ah. Ado urusan ah. Eh, baru tibo, pai se baa. Mati, mati lah, pai antah, pitang tingga se lah, lai. Ah, ang mangang ko, ang nak intro lo. Ah, nak tu ah. Pitih batua mamaliang juo lah ini, lima modal balajar tu. Ah, tu kadang-kadang ado lo urang ko maliang. Nyo maliang nak sekolah. Ah, nak bapikia ro, jaleh nak sekolah ko kan kadang-kadang pintar-pintar ko. Ah, nyo marang maliang ado nyo, kenyang dek kolak tu mah. Deh, hari hujan, pulang sekolah. Nak lambek ni ko. Ado pitiang. Pek lah, ado pitiang nak. Sekolah. Deh, pitiang tu lagi ka den nak sekolah, ro anjiang. Tapi wagi takok cek deh. Ade. Duo kali duo bara? Tigo. Salah. Aden nang kolak. Mangko barajang. Ah, tu kan. Heh, paniang ni maliang zaman kini ko ah. Inyo yang pas anak sekolah, inyo lah yang kanai karajoan. Eh, andeh. Ah, tu maliang ko mah, kadang-kadang ah. Kok ketahuan deh maliang tu, tu ah. Ah, tu namo urang rami, ngaja, ngaja taruih, sampai ado urang sasek ko tu mah. Woi, maliang! Ah, untuk kawan ah, kok yo ka nekat lo ka mamaliang. Ah, awak saranan, jan dakek-dakek lari. Yo jauah lari. Lamo kerjanya. Lah, lamo. Ai, kelas tu dah, dah. Wih, laman mah. Pakak amat jago. Kawan ni. Kawan. Dak ker sunah. Dah lah baliak eh, wah. Pakak urang tu. Pati lah. Yang penting dapek piti lah mah. Siko lah lalok ni kamalaman tu. Siko kapalo, siko badan, siko kaki. Andeh lah disadion nan tu dan eh. Bang. Oi, Bang. Bang. Bang, iko, Bang, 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 Bang. Lah saminggu, Bang, Abang. Wih. Saminggu, Bang. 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 Bang, Bang. Lah saminggu, Bang. Lah saminggu, Bang. Wah, saminggu? Yo. Eh. Ah, sampai saminggu ke lalok ya, manga baja lalok tu, lalok urang mati. Ayang ko kawan ah, maliangnyo ah. Koko maliang eh. Yo gak cadiak stek, hebat ni maliang. Namonyo kolak urang tu nyo. Antoh deh ko. Bunda. Dah. Ah, tu kan. Lamak e kolak urang e. Lah ka mapo induak e, lah ka nyuruah induak e. Maliang tu ndak bajalan, nak manenggang urang e, bro. Ah, kini ko maliangnyo maliang sok kareh. Ko badan ketek, ka mambalak badan gadang. Baa lo caro e. Deh, ado urang lalu, rancak dimintak. Caliak lah ado urang lalu. Ha, tu ado urang ah. Tadi semua. Ado tidak, Bang, ah? Capek. Sia Bang Iton, Bang? Sia Bang Iton, Bang? Bang, tadi, Bang. Cibuda. Lari, Mak! Ya, iya, so preman. Maju ka, Mak. Makasih kawan-kawan yang lah nonton lawak Minang nan ka-anam. Ah, lah kek ko pangorbanan kami ya, sampai malam ni kami syuting ah, deh. Tolong di-subscribe dan like yo. Tunggu lawak Minang nan salanjuiknyo. Kok seandainyo lawak, alhamdulillah. Kok ndak lawak, kok ka mati lah, lah. Terima kasih buat aplikasi KineMaster yang lah mempermegah video sampai kini ko ah. Dari dulu sampai anam ah, satu, empat, tiga, cek. Dan terima kasih buat tim Lawak Minang yang alah taruih mensupport, diikuik dalam syuting kini ko. Mau mensupport. Keep support lokal Minang, Minang kan. Minang kan Indonesia. Ah, lah lambek saminggu ah. Ande alah, lah panjang tu. Urang di sagala gadang, kalian samakin gadang.